Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Video kali ini adalah sambungan daripada video double integral untuk pola koordinat part 1. Sekarang kita akan lihat beberapa special region untuk pola koordinat. Untuk yang pertama, circle atau circular disc. Untuk circle berada di paksi X, kita akan guna sama ada R equal to A cos theta atau R equal to negative A cos theta. Bergantung kepada sama ada circle berada di sebelah kanan ataupun berada di sebelah kiri. Manakala kita akan guna R equal to A sin theta atau R equal to negative A sin theta jika circle berada di paksi Y, iaitu sama ada di atas ataupun di sebelah bawah. Circle juga boleh jadi separuh dan dipanggil sebagai half disc, semicircle, semicircular disc. Kita ada upper half disc jika half disc tu berada di sebelah atas dan lower half disc jika half disc tu berada di sebelah bawah. Malah kita ada right half disc jika half disc berada di sebelah kanan dan left half disc jika half disc berada di sebelah kiri. In nature, kita boleh jumpa banyak yang berbentuk circular disc. Contohnya mushroom, halo, ice disc, rainbow dan sebagainya. Malah, circular disc banyak diguna dalam real life seperti dalam gambar-gambar berikut. Untuk region yang kedua pula adalah berbentuk rose. If n is even, kita akan dapat dua bentuk berbeza bergantung kepada fungsi r. Contohnya, untuk n equal to 2, bagi r equal to a sin n theta, kita akan dapat bentuk seperti ini. Untuk n yang sama, tapi r-nya equal a cos n theta, kita akan dapat kedudukan patternnya berubah. Untuk kedua-dua bentuk ini akan dipanggil sebagai four petal rose. If n is odd number, kita akan dapat bilangan petal yang ganjil. Sama seperti tadi, yang mana kedudukan petal bergantung kepada fungsi r. Sama ada r equal to a sin n theta atau r equal to a cos n theta. Untuk dua graf ini ada 5 petal, maka kita akan panggil sebagai 5 petal rows. Berikut adalah contoh pola graf yang berbentuk rose. Perhatikan, semuanya berbentuk seperti bunga. Untuk 3 petal rose, jika diulang berkali-kali, kita akan dapat bentuk seperti ini. In nature, kita boleh lihat hampir semua jenis bunga mempunyai bentuk petal yang hampir sama. In real life, konsep petal banyak diguna pakai dalam mainan, desain, ronsan, barang kemas, jam. Malah konsep petal juga digunakan untuk kipas, kincir angin, roda dan juga engineering. Terusnya kita akan lihat cardioid. Ada 4 jenis bentuk cardioid bergantung kepada kedudukan dan juga fungsi R yang berbeza. Antara bentuk cardioid in real life ada pada daun, belahan apple, ekor burung merak, refleksi cahaya pada cawan, metal dan sebagainya. Archimedes spiral antara bentuk paling popular kerana banyak dalam nature dan juga real life. Spiral ni bergantung kepada theta untuk tentukan jumlah pusingan spiral. Ini adalah ilustrasi untuk cengkerang siput. Banyak alam semula jadi berbentuk spiral, sama ada pada tumbuhan maupun haiwan. Malah, fenomena tornado, galaksi dan juga DNA juga berbentuk spiral. Konsep spiral juga banyak diguna dalam reka bentuk tangga, skru, lampu dan juga engineering. Region yang berikutnya adalah lemniscate yang mana berbentuk seperti lapan. Sama seperti sebelumnya, kedudukan region bergantung kepada fungsi R yang berbeza. Kita ada 4 kedudukan yang berbeza. Malah kita ada juga polar graph yang berbentuk seperti butterfly,
dan juga berbentuk hati. Jadi kita boleh buat kesimpulan bahawa semua bentuk bergantung kepada fungsi R dan adalah lebih baik jika kita sketch dengan menggunakan mathematical software. Sekarang kita akan lihat example 1. Region in the first quadrant. Bermaksud region berada dalam sukuan yang pertama. Jadi, theta akan bermula dari 0 hingga pi/2. Soalan ni tak minta kita sketch graph. Jadi, jika kita tak pasti bagaimana bentuk graph, kita boleh refer soalan, yakni outside the circle bermakna R1 adalah untuk circle and inside the quadrant bererti akan jadi R2. Jika kita kena sketch graph, inilah bentuk graph yang mana lorekannya hanya pada first quadrant sahaja. Sekarang kita akan lihat pada integration. Untuk theta, kita akan guna 0 until pi/2 sebab first quadrant. Untuk R pula, lower limit adalah 2 dan 2 times 1 plus cos theta akan jadi upper limit sebab ini adalah fungsi R untuk quadrant. Dan seperti biasa, dA convert kepada R dr d theta. Oleh kerana dr adalah inner integral, kita akan integrate R dahulu. Kemudian kita akan tulis R equal to 2. Untuk remind kita, substitute R sahaja. Kemudian kita akan simplify jawapan. Perhatikan, kita akan dapat 2 integrand yang mana first integrand perlu diselesaikan dengan menggunakan substitution. Manakala untuk sin theta kita boleh buat direct integration. Untuk first integrand kita akan guna substitution u equal 1 plus cos theta. Potong sin, kemudian kita integrate u, dapat 1/3 u cos 3, dan kita substitute u, dan substitute theta equal to 0 and pi/2. And finally, kita akan dapat 8/3. Example 2 pula, kita kena kira area untuk 3 petal rows. Berdasarkan graf yang diberi, theta adalah pi/3. Oleh kerana kita ada 3 petal yang sama bentuk, maka kita akan darab dengan 3. Jadi kita akan tulis integration sebagai 3 times double integrate dA. Kita akan guna constant 1 sebagai integrand sebab soalan minta cari area. Untuk limit pula, kita akan guna 0 until pi/3 untuk theta, refer pada sudut yang diberi dalam graf. Dan untuk R pula, kita akan guna 0 sampai sin 3 theta. Yakni kita akan guna formula 3 petal rows sebagai limit. Kemudian kita akan integrate R terlebih dahulu. Jangan lupa tulis R equal to 0. Untuk remind kita, substitute R sahaja. Dan bila kita simplify, kita dapat sin square 3 theta. Jadi kita kena guna trigonometric identity, tukarkan sin square 3 theta kepada half 1 minus cos 6 theta, dan barulah kita integrate seperti biasa and substitute limit, and finally kita dapat pi/4 unit square. Jangan lupa letak unit sebab soalan minta cari area. Example 3 pula untuk spiral. Kita akan tulis semula fungsi R pi/3 theta sebagai theta equal to pi/3 R. Dan kita akan ganti masuk R equal to 1 and 2 untuk dapatkan nilai sudut yang sepatutnya. Tapi kita tak boleh nak guna theta yang kita dapat sebab ada lopong di antaranya. Jadi, jika sebelum ni, kita biasa convert dA kepada R dr d theta. Tapi untuk kes ni, kita kena tukar order integration kepada R d theta dr. Sebab kita nak atasi masalah lopong dekat sini. Maknanya, kita akan buat integration theta dahulu, bukannya R seperti biasa. Jadi, untuk limit R, kita bolehlah guna 1 hingga 2. Dan untuk theta pula, kita akan guna fungsi R yang telah ditulis dalam bentuk fungsi theta, yakni pi/3 R. Sebab tu limit kita 0 hingga pi/3 R untuk d theta. Seperti biasa, kita akan guna integrand constant 1 untuk kira area.
Integrate theta, biasa kita dapat r theta and substitute theta sahaja, dan kemudian kita dapat pi per 3. Integrate r, dan finally kita akan dapat pi per 3 unit square. Example 4 adalah untuk Leibniz sketch, yang mana disertakan graf dan juga theta. Perhatikan graf ini, kita ada 4 bentuk yang sama. Sebab itu, kita akan darab dengan 4. Jadi, kita akan cari area untuk first quadrant, yakni yang berlorek. Kemudian, kita akan darabkan dengan 4. Sebab tu, integration kita akan ada 4 darab double integration. Sebab tu, kita akan tulis 4. And then, untuk limit theta, kita guna theta yang telah diberi, 0 until pi per 4. And then, untuk r pula, kita kena tulis dahulu r squared kepada r sahaja. Jadikan dia sebagai upper limit. Kemudian kita integrate r dahulu sebab dr adalah inner integral. Substitute limit r and then kita dapat 4 cos 2 theta. Dan kita integrate and substitute. And finally kita dapat 4 unit square. Example 5 pula adalah untuk semicircular region. Bermaksud separuh bulatan. Kita kena tulis semula fungsi y dalam bentuk circle equation. Yang mana r adalah 1. Oleh kerana graf berbentuk semicircular, jadi kita akan ambil theta 0 sampai pi. Dan berdasarkan circle equation yang mana r-nya adalah 1, jadi limit yang kita akan guna adalah 0 hingga 1 untuk dr. Kemudian kita akan convert x square plus y square equal to r square untuk power pada exponent. Jadi exponent power r square. Seterusnya, kita akan guna substitution u equal to r square. Dan kita akan potong r, integrate exponent u. Dan kita akan substitute u semula. Dan substitute limit r equal to 0 and 1. Dan simplify the answer. Dan kita integrate theta. Kemudian kita substitute theta. Dan kita akan dapat jawapan seperti ini. Untuk contoh yang terakhir, kita ada region upper half plane untuk 2 circles. Jadi kita akan guna circle equation x square plus y square equal to a square. Bermakna kita ada r equal to 1 and r equal to 2. Jadi kita akan ada 2 circle, yang mana 1 sampai 2 akan jadi limit pada dr. Dan disebabkan ini adalah upper half plane, bermaksud theta kita adalah 0 sampai pi. Kemudian kita convert x sebagai r cos theta, y sebagai r sin theta. Oleh kerana kita ada r dekat sini, kita kena expand dahulu. Dan barulah kita integrate r. Dan kita substitute only r equal to 1 until 2. And simplify the answer. Perhatikan kita dapat integran sin square theta, yang mana kita tak boleh direct integration. Kita kena tukar guna trigonometry identity, jadikan dia 1 minus cos 2 theta. And then barulah kita integrate theta. And finally kita akan dapat 15/2 pi.